köie ma keerutan talle sellest enda omast sealt. Oleks see ühed on köis. Ja köis läheb küll siia, eks ju? Mhm. Rahe, siia panete kaas proset täna. Jah. Okei. Et hästi käigus, kui oleks nagu, aga see on ka, et kui on pimeelt väljas, et kui nagu väljaspool oleks üks prose, mis nagu seda seina väärtleb. Mm-hmm. Aga no see ongi see, et oleks ta nagu, noh, õrn valgus ja nagu siia pole, aga ta valgustab ka terve selle, noh, aia ära, mis siia on hea, nii et no see ei... Küsimus. Nii kasti see tuleb puu koorekas. See on ka... See on väga õige. See on väga õige. See on väga õige. See lõkkes äkki valama tünnet. Aga seal üle oli ainult kõhtu samalt kasti üle. Või see, et juba võtsid ära selle või? Ei üle selle veel läinud. Ma tegelikult vaata üht oleks veel. Üle varakasti teiega. Ei, üks oli ei. Jah, mine põhine. Ei, ta on hästi niimoodi, et mitte rohkem... Sa seda ütled, mida sa ema juba ootab? Jah, ema juba. Vahel ütlen vahel tööd. Ma täna pidin tegemas, ma ei tea. Isa, kes see naine on? Ei karju tea. Ma ju kuulsin, et karjusite. Kui te sõbrad olete, siis te ei karjuta üksteise peale. Me rääkisime, me arutasime siin tähtsaid asju. Ahel kui inimene, siis ta vähe tõuseb. Ja ei. Kas te enam ei karju? Ei. Ei. Eks ole sissi, meie enam ei karju. Meie sissi, meie oleme jõunud sõbrad. Jaa, meie oleme sõbrad. Ja meie enam teine teise peale ei karju. Meie oleme sõbrad. Aga siis? See käi, see. See on see mu tondi ja salvikulli kanalõks. Kas ma olen sulle rääkinud, kuidas? See mu kond. See mu tondi ja salvikulli tahtsid kanalkollitada. Kas tondid tulid sulle siis jälle küll? Aa, mul... Ei. Aa, kuula ma. Salvikoll ja see mu tondi tahtsid üks kord kanas. Aga see mu tondi ei saanud jälle kana kätte. Ruum. Aga me ei tea kellelegi alba. Kes teie? Me oleme eestlased. Eestlased ei tee alba. Aga mis need eestlased siis teevad? Isa põlve peal. Ühe hoomul. Imele sa võtad ka riie. Ma põnnan ka riie, jah. Ma ei kella teistuse või? Siin on, mis sa kirjutad. Paistad täna ikka lõbusest tujus olevat. Thank you.
mis sa toitvahid, kontrolli etendust. Etendus kestab 55 minutit. Ja peale seda siis vaheaeg ja teine etendus on õues olevas kuuris, nii et kui etendus siin lõpeb, siis võtke kõik asjad kaasa. Etenduse pildistamine ja filmimine on lubatud ainult kokkuleppel meiega. Ja palun lülitage ka mobiilid välja. Niisuguseid öil on elu koguni teine. Pole vahet, kas sa oled kodus Võrumaal Sännas või siin Katriinekolmis Rootsi kuningriigis. Niisuguseid öil on elu koguni teine. Ja siis võivad sündida niisugused imed, mis päeval ei sünni, kuid millest inimese mõistus aru ei saa. Poiskõne. Tondid ongi minu reaalsus ja mitte reaalsus. See tõelisus, mida ma loon igapäevalt. Läbi tontide ma kogen enda poolikust, enda haavatavust. Vahete vahel ma mõtlen, et ma olen ise üks paras toit, kes kollitab ise end. Mõistatan siin inimest lahti, läbi tondi. Tegelikult end. Ega sind, mu kadunud poeg. Edimäntel keeruline, aga pärast hakkas laabuma. Jah, et algul ei järjele saami järas. No võtsa aigu vähekene, aga kogu siinest tullekult kohale küll. Ja kuidas teil oli? Saas, no arugi midagi kõikele. Ei ole kõige lihtsam tükk. Kas mõned teie nimed tuttavad ka olid või? Oli üks, jah, üks oli üks tutvit nimiga. Jah. Ah, tead, et siin tükkül või? Jah. Oli mõni või? On põrras mainsiks rehet ka. Jah. Nii, olete mõttes vajunud, kuidas esimene osa meeldis etendusest? Meeldis. Jõusite kohe ühele samale lainele või andis aega võttis? Ei, ma olen
üldse kirjandusõpetaja, ma Juhan Jaagiga väga palju tuttav. Aha. Te olete, kus te õpete olete? Viila Mõisa kooli. Aha, okei. Okay. Kuidas oli esimene etendus möödus ja meeldis ja jõudsite ühe lainele? No, püüdsime jõuda. Kuuris siis etendub Urmas Lennuki lühilavastus Jutuvesse lakkumine. Etendus kestab umbes 50 minutit. Et paradab vaatamist. Ja kes telefoni vahepeal pani sisse tagasi või hääle peale, siis nüüd ei teada uuesti välja lülitada hästi vaikselt. Käsi. Käsi? Jah. Mul on ka. Käsi? Juhan. Jaik. Mis sa tegid? Ma tahtsin end tutvustada. Kui inimesed kohtuvad, siis nad... tervitavad teine teist, suruvad kätt ja ütlevad oma nime. Tutvustada? Jah, tutvustada jah. Juhan, Jaik, Eestist. Juhan, Jaik, Eestist. Juhan, Jaik, Eestist. Ja nüüd ütled sina oma nime. Oma nime? Oma nime jah. Oma nime? Jah. Sissi! Väga rõõmustav, Sissi. Miks sa rõõmustad? No, mul on hea meel sinuga tuttavaks saada. Miks? Niimoodi öeldakse, kui tuttutakse. Siis, kui siin keegi sõnnes on, siis oled see sina! Hilo! Hilokene, siin sina mul oledki! Kus sa olid? Me emaga otsisime sind! Marju korjasin. Marju korjasid, võt kui tore, nüüd mina leidsin sinu üles. Nii, ja nüüd läheme ilusesti koju. Isa, kes see naine on? Naine, mis naine? Ah, tema. Tema on siis siin. Ilo. Sissi. Kas sul on mu isa sõber? Jah, ma olen sul isa sõber. Aga miks te isaga siis karjusite üksteise peale? Ilo, Ilo, kenega me ei karjunud. Ei, me ei karjunud, jah. Ma kuulsin, et karjusite, kui te sõbrad olete, siis ei karjuta üksteise peale. Ilo, Ilo, kene, me arutasime siin, me arutasime tähtsaid asju. No ja siis vahel juhtub, et noh, inimeste hääl see tõuseb. Vist ei ole, kas Heidi oli ka tont? Heidi oli inimene. Üks kaunimaid hingi siin maailmas. Kus ta elas? Tema elas. Kurblakandis. Udipere kiriku küla lähedal. Kas see on Eestis? Jah, see on Eestis. Ja meie kodus. Üks suvi mina suvitasin Kurblakandis. Ja sõitsin rattaga Udipere kiriku küla poole. Aga minul juhtus rattaga üks väikene õnnetus ja mina pidin teda parandama hakkama. Aga siis juhtus pulmarong minust mööda minema. Mööda sõitma. Ja selle pulmarongil, selle... Ah, Ilo! Sina! Ah, isa saatis raamatu, jah? Juhan, Jaik.
kuldne elu. Paneme selle... Paneme selle siia. No, tule, lähme. Ma aitan sul maasikaid korjata. Maasikad on läbi. No, ma korjame siis mustikaid. Vihma hakkas sadama. Ai, Ilo. See ei ole vihm. Mis see siis on? Jumalad nutavad. Jumalad nutavad alati, kui suur jutuvestja lahkub. Näe, tule. Lähme, ma näitan sulle midagi. Näe, poe siit läbi. Hei, oota mind ka. Kuidas sellega lugu? Hästi huvitav oli soo küll juba. See oli... See lõpus võtse õkvad silmel ikka ausad ütelda. Sobisi väega. Head koduteed. Aitäh!